Virginia! Co ty robisz, babsztylu? Babsztylu, wszystko okej? Ona mówi tak, ja śpię... Pomóż jej. Pomóż jej. Wsiadaj. Musimy już ostro Wsiadaj! Wsiadasz? Ej! Jak umarł? Kevin. Babsztyl od matematyki. Idziemy szukać tych cymbałów. Czekaj, nie odchodź. Proszę zapisać gierkę. Przed kim ona śpiewa? Tadam! A postawić namiot? Postaw namiot. Ja będę tu bił się z tymi kanibalami. Zapisz. Jestem po piwku. Ale piękną masz buźkę. Chciałam powiedzieć tak. Strzelę ci w oko. Ej, celuj we mnie. Umarłeś? Dobra, chyba kończę ten odcinek. Nie, dobra. Dawaj jeszcze 10 minutek. Nie robimy. I kończymy chyba nagrywać. Nienawidzę cię pomimo i śpipancy. Ej, ty też masz papierową tarczę? Ej, weź mnie ulecz. Czemu ty mnie zabijasz? No ale mnie zabiłeś, bo mi walnąłeś tą siekierą. Zabiłeś mnie tą siekierą. No ale nie zapiszesz beze mnie. A taki mądry jesteś, no. Niby taki mądry, naprawdę.
Ej, popatrz! Ej! Dobra, ja lecę bez ciebie. Nara. Lecę bez ciebie. O ty, kurde! Ty śmieciu! Nie! Idź ode mnie! Człowieku, ja cię nie znam! Poznałam cię na internecie, kiedy byłeś młody! Jest! Nara, frajerze! No, ty kurde, no! Tomek, możesz! Dlatego nienawidzę z nim grać, widzowie. Nie polecam go. Chciałam go polecić, ale raczej go nie polecę chyba. Co to kurwa jest? Tarcza? Ty, popa! Ej, weź strzel we mnie! Strzel w tą tarczę, dawaj, strzel! Zobaczymy, w co trafisz. Dawaj, strzelaj! Dawaj, strzelaj! Ale w tarczę trafia, nie wiem, nie. No poczekaj na mnie! Za tobą, patofianie. Tomek nie zapisze tej gry. Kłamie. Jak chcecie, żeby się pojawiła seria z Resident Evil 2, napiszcie w komentarzach. No okej, no to zmarnuję moje cenne miejsce w laptopie, czyli 52 giga. Zajebicie. Co to A ty nie masz? No ale ci dałem. Zobacz. Ale zobacz. Ja też! Nie! No Tomek! Jedź! Dobra, trzymaj się, ratuję! Buga. Oni pewnie robią mi buga. A, umarłeś. Ale gigacat. Nikt mnie nie pokona. Kto jedzie ze mną, ten jest gejem. O kurwa. Co tak zrobić? Bez teraz. Dobra, nie, musimy łopatę zdobyć, naprawdę. Nie zapiszę cię. Nie będziemy mieli paralizatora. Ej, patafianie! Ty kurde! Ty śmieciu Samsunga! Mój giat. Co Dobra, kończę ten odcinek. To było wszystko na ten odcinek. Pa, pa!